to the long live. Cheer to the long live. We want leadership. We want leadership. We want justice. We want justice. Katawanan tama. dovek nangji ang tong kisah rupan ke padok big nangji. Lake ju ke damtang KAPHLC Karbianglong Autonomous Council a election lake illegal lake aron ateng benlege dogali ponchayat aron pendorong ilitom phan jila porishod ng Pinchongrong la posi nilitum lake opos lo la pen ke la puthakta election hol alang litum proxy voting amunit anut kaprek amunit dom phan voting vote ke PG amunit tum pape wang long lesi alang litum ban hersi akaprek amunit atum BJP atum vote pivret la pen along pen ke theng ke chok pen dak bitung ke theng ke chok pen si dak alang litum gundagiri pen si vote ke pe hailo election ke pe hailo lake illegal lake munit atum aning ke hang pen le labang so election ke hai kali alang litum election ke munit atum aning ke hang pen si pe hai nangji sita lake munit tum aning ke hang pen kali la posin litum election ako fresh akimi la sik sidul aron ateng pen do tuvek nangji pusin nilitum ako pini kadima la pen la election re-election do tu the tik ke nilitum che song bom jila jat tame nilitum muthe ing samjin si election aphan nilitum che song ji la helo la pen la long ang tong ing kia phanta bejok serak not pusi ilitum high court aphan choning rilo athe man non ke high court along sido high court aphan ke lake ilitum ka choning ri advocate pen arona ting pen pite hada kamange chokche lake ilitum hangju le halada kamange ke megali procession pen dharna pen le ke megali hada kamange la bangke arona ting pen si non ilitum claim lo advocate atum che dan lahada ar ko ing tika thar atum sarlong ki ing tia tum advocate high court advocate tum che dan bom lahada la pen ha gohati lake dakali Karbianglong ar locally lake ha gohati high court along hala daksi che dan lo ke jok jia phat ni thelo high court pen pe jok long po pusi non het ni litum akwar ju thulong nili phana bangke kirek nangka arrest ji puke nili phan amat angtong itia phan arrest ponro apen atumi dik heta police nili phanang hang non ako charge sheet nili phanang pithujipu lapen pini heta arjulong leader over mane over bridge silampo la lo towar kengke ha DFO office pen ha council member tu ahem an pusipu lake abinong ke lake bidikang lim lake bongbo sena RSS atuma bidikang lim abidikang lim ke lake hala rong pharpinok be kumlin lapen apart lapen Samson singing tia kumlin lapen apart anta kapetek long le deji kapaterek etia fansi ilitum moapia ovianta la kapachiki molong le deji ladak pen ilitum ining kethe
ini ang tin ke cepete akam kapi claim kamata kapamata long le deji lapen kapi claim long le deji aphansi la ke claim Ingraji pen ke to draw to prevent them to draw their courage aning ang tin ke cepete kapateng kai athema ilitum Samson singing ti kateng kai banglo lapen rong parpinok beta kateng kai banglo alang litum son itum ta tengkai nang pukapachi pulong le det dia phansi alang litum la kumlin ka terek dia phansi ka bori terek resita pape thek long le deji munit tum angnu pape do de det nang po phansi labangso overbridge ka selau APHLC penge la pen karbia rat ake ong tum ke la ke oppose lu la hello bini latan ni tum ningje pondet lu bini just se met ke sita la re-election dovek nangji labang heno ni tum pini ke la pen re-election ke do ya phan ke nilitum jail bharo tame jat tame ninging samjin pen ni tum la ke claim vekji la hello Kasi antong chipan na long beli tum long po na sotlo da lang lijok po litum ning samlo na duko kami na tum nang ding chapaning di na chong hong tulu po labang tum mangke nang tum han ka surupa jiro lan jai sinili nang tum han ka surupa jiro pen nili lang tum po pardon Sarmo Rongkar ex candidate lo alam pantame Radino